Ҫӗнӗ ҫул умӗн Мускаври Кремле Раҫҫейӗн кашни кӗтесӗнчен ӑста юрлакан ачасем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пурте пӗрле вӗсем пин сасӑпа янӑракан ачасен хорне йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхи уяв концерчӗ раштав уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пулать. Чӑваш Ен ҫамрӑк юрӑҫисенчен унта «Соловушка» ушкӑн хутшӑнма хатӗрленет. Хӗллехи юмах концерта кашни регионтан ӑста юрлакансене пуҫтараҫҫӗ. Чӑваш Енрен Шупашкарти 5-мӗш музыка шкулӗнче вӗренекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Халӗ ачасем кашни пушӑ вӑхӑта репетицисенче ирттереҫҫӗ. «Соловушка» ушкӑнран хальлӗхе 8 ача ҫеҫ суйласа илнӗ-ха. Тепӗр иккӗшӗ тӗрлӗ районсенчен килмелле. Ачасене инҫе ҫула илсе каякан «Соловушки» хорӑн илемлӗх ертӳҫи Александра Васильева пысӑк ушкӑнра мӗнле юрламалли вӑрттӑнлӑхсене уҫса парать, тӗрӗс сасӑ кӑларма вӗрентет. Ҫак ачасем пысӑк уявсенче пӗрремӗш хут хутшӑнмаҫҫӗ. Вӗсем Сочире Олимп вӑййисем вӗҫленнӗ ҫӗрте пӗлтӗрхи Ҫӗнӗ ҫул уявӗнче вӑрҫӑ вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ мероприятире пултарулӑхне кӑтартнӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ Раҫҫейри ачасен хорӗн солисчӗсем пулса тӑнӑ.